Krolevska 41, Varsovio, Polujo. La 26-an de majo 1939-a. Miaj karaj gesamideanoj, jam de kelka tempo via letero kuŝas sur mia skribotablo, sed longe mankas la tempo respondi. Kiel vi jam scias, mi ne povas viziti vin en via kampara hejmo. Mi estas for de vi, en Polujo, kaj ne antaŭvidas iajn baldaŭajn vojaĝojn. La pensoj feliĉe konas nek limojn, nek pasportojn, nek doganojn, nek la neceson aĉeti bileton, kaj ili vojaĝas super la landlimoj. Kaj en tiu ĉi maniero mi estas en via Abelbieno, en Provenco. Multe mi dankas vin pro via deziro, ke mi eventuale disponu la aŭtorajn rajtojn de viaj rememoroj. Sed mi preferas, ke ne okazu simila evento. Jes, mi estas pli juna ol vi, sed baldaŭ povus veni tempo, kiam juneco kaj forto restos senpovaj kontraŭ furiozo malkatenita de homaj manoj, kiam la milita monstro malfermos sian faŭkegon. Sed kiel ajn nigraj estos la nuboj super la ĉielo de la homaro, kiel ajn teruraj tondroj el ĝi pafos, pasos la nuboj, kaj denove ekbluos super la mondo la ĉielo. Jam certe brave laboras la bonaj laboremaj abeletoj. Ili portu al vi dolĉan mielon. Ridetu al vi la suno de Provenco. Kantu birdoj kaj murmuru la verdaĵo. Kun koraj salutoj, via Lidia Zamenhof. Panjo? Kie estas panjo? Kie estas mia panjo? Kie estas? Lili, Lili, kio okazis? Panjo? Kial vi krias? Lili, ĉu vi ankoraŭ ne dormas? Lili, bonvolu, kara. Dankon. Kion vi sonĝis, Lili? Skribante leteron mi ekdormis, kaj mi sonĝis teruran sonĝon. Kion vi sonĝis? Mi serĉis panjon, kaj mi trovis min en grandega hospitalo, pli ĝuste frenezulejo, kie la frenezuloj saltis, kriis, ridis. Mi vane provis eliri. Ne eblis. Kaj kiam mi perdis ĉiun esperon, de ie aperis flegistino. Mi alkuris ŝin, sed ankaŭ en ŝiaj okuloj mi vidis frenezecon. Mi ektimis. Lili, trankviliĝu. Ne, ne, ne pri mi mem mi ektimis. Terurigis min la penso, ke tiuj, kiuj devas zorgi pri la hospitalo, estas same frenezaj kiel la pacientoj. Lili, trankviliĝu. Ni ĉiuj estas ĉi tie. Jes, jes. Pardonu min. Mi ne deziris veki vin. Iru dormi, Sofia Vanda. Morgaŭ vi havos multan laboron en la malsanulejo. Mi restos kun vi, Lili. Dankon, Sofi. Sed Vanda, ne maltrankviliĝu. Iru. Eble Adam kaj Ludoviko ankaŭ vekiĝos. Ĉu vere vi jam pli bone fartas, Lili? Jes, Vanda. Iru kaj pardonu min. Bonan nokton, Lili. Dankon ankaŭ al vi. Lili, kuŝu. Jam estas tre malfrue. Jes, Sofi, mi kuŝos.